Durante un rueda di prensa, diputado Timoteo Silveri a informá riba preparashonnan pa selebrashon di Dia di Boneiru 6 di sèptèmber. El a enfatisá ku e selebrashon kultural aki tin komo tema prinsipal e aña aki 40 aña di nos eskudo, konmemorando su di 40 aniversario. Silveri a invitá henter e pueblo di Boneiru pa uni i selebrá e dia aki en grande. 6 di sèptèmber. Manera ta kustumber ya pa mas ku 40 aña kaba, pueblo di Boneiru ta bini huntu pa selebrá Dia di Boneiru. Un dia ku ta trese nos huntu i liba nos a rekordá ken nos ta komo boneriano, selebrando nos bandera, selebrando nos identidat, selebrando for di unda nos ta bini i tambe duna nos e oportunidat pa wak huntu dilanti na unda nos ke bai. Den esaki nos ta tambe selebrá nos kultura. Nos ta tambe pone riba tarima tur lokual ku nos ke pone pa nos selebrá huntu e dia aki. E Dia di Boneiru pa añosnan kaba a bin ta konosé un lema, un tema i nos ta mira diferente temanan ku ta bisa huntu nos ta forma un komunidat, nos ta Boneiru, entre otro ta e lemanan den último tempunan. I e aña aki no ta un diferensia tampoko pasobra e aña aki tambe tin un tema. E tema ku a wòrdu skohí dor di e komishon ku ta karga e selebrashon di Dia di Boneiru ta e tema 40 aña nos eskudo. Dikon 40 aña nos eskudo? Nos eskudo ta un símbolo ku ta representá nos tur. Nos eskudo ta un símbolo ku ta wòrdu usá dor di e gobièrnu di e isla aki, dor di representante di e islanan di e isla aki ta karga e eskudo aki. Tur komunikashon ofisial ku ta sali di e gobièrnu ta sali bou di eskudo aki. Un gobièrnu ku ta representá esun di Playa, esun di Rincon, esun di Nikiboko, Sabana, fur rònt Boneiru e gobièrnu aki ta representá. Ta p'esei e aña aki ku e ta konsedé ku 40 aña nos eskudo, nos ke para ketu i duna atenshon na esaki. Nos ke para ketu tambe i gradisí e komishon ku 40 aña pasá bou di e presidensia di señor Frans Boy a sa di desvelá e eskudo aki netamente riba un 6 di sèptèmber na aña 1986. Nos ke gradisí nan pa e tempu aya, e trabou ku nan a hasi ku awe te na nos mira un eskudo bunita, un eskudo ku tur e elementonan ku ta tipifiká ken nos ta komo boneriano i semper e kompas den dje ku ta yuda nos pa nos keda mantené e rumbo di nos isla i e rumbo ku nos ke pa nos komunidat. Un kompas ku ta yamá pa rekordá nos pa protegé nos isla, protegé otro, protegé nos identidat i tambe protegé nos idioma den tur esaki. E presidente di e komishon organisadó di Dia di Boneiru, señora Sharmanta Frans, a duna un bista riba e programa di e selebrashon pa e aña aki. Segun señora Frans, e selebrashon lo mantené e parti protokolar manera ta kustumbrá, pero ku algun ahuste spesial den e parti di show ku ta duna realse na e tema di e aña aki, konmemorashon di 40 aña di nos eskudo. Ta importante pa bisa ku e programa di e aña aki lo ta e programa normal. E parti mahinta protokolar, kaminda tin e parti di reunion solèm, sigui pa e parti protokòl, kaminda nos tin tur e diskursonan tambe di nos gezaghebber, diputado, presentashon, nos tin e desfile di e gruponan uniformá. Asina ta e loke ku nos a kustumbrá kaba kuné i loke ku nos sa ku ta segun e protokòl di selebrashon di Dia di Boneiru, nada nos no ta kambia na dje, solamente naturalmente tin sierto ahuste i esaki ta por ehèmpel e parti show ku ta bin ku un kontenido mará na e tema di e aña aki selebrando 40 aña di nos eskudo. Nos ke invitá tur nos henter nos pueblo pa ban kombibí i a kaba nos ta asina alerto, nos a mira ku nos a pone, nos a kuminsá habri e temporada, nos a mira ku tur hende ta involukrá, tur hende ke partisipá, anto e ta bunita pa mira, pasobra den ki forma ku bo ke partisipá, e partisipashon ta importante, e ta konta. Nos ta sumamente gradisí, anto por yega serka nos tambe pa kualkier pregunta òf pa kualkier idea, paso asina nos ta krea un Boneiru sigur i huntu nos ta sigui krese. Nos ta sigur e invitashon na pueblo boneriano kompleto, anto loke mas mi kier a bisa ta ku eigenlijk nos tin e programa di atardi ku ta e programa kultural kaminda lo tin DJ, bandanan, anto mi sa tambe ku nos hendenan di media sosial loke sa sigur sigur tambe i bosan tambe kua ta e bandanan ku lo tei, anto esei mi por. Duna algun informashon kaba di esaki pa asina tin informashon bo por stel bo mes pa bo por kuminsá prepará pa e dia tan sperá aki. Pa e programa kultural e parti mas anochi despues di e parti protokòl nos lo bai tin DJ, despues di DJ nos lo tin Mocha and Kids. Nos lo tin tambe Silver Bullets, nos lo bai tin Foyan Boys, nos ta bai tin Palu Grandi, nos tin Batanga y pa finalisa nos lo tin Doble Puro. Doble Puro directamente for di Kòrsou pa asina nos tin un show tremendo pa culmina e parti di Dia di Boneiru, celebracion di Dia di Boneiru te lat den anochi. Ke sisier, esei ta e programa, nos lo bai saka tur e informashonnan, e programa ofishal, tur esakinan lo sali sigur promé ku dia di Boneiru, un dos siman promé pa asina e kana yega e dia. E eskudo di Boneiru ta representá e instituto di nos gobièrnu, un símbolo ku mester inspirá orguyo serka kada un di nos. Diputado Timoteo Silveri a enfatisá ku gobièrnu t'ei pa sirbi e komunidat boneriano i e ta pidi pa enfoká riba e esensia i e balor di e símbolo di nos eskudo ku nos ta konmemorando, na lugá di ban para diskutí i pone foko riba prent kon e material ta si òf nò, diputado a deklará. E eskudo ta representá shon di e instituto Gobièrnu di Boneiru. I netamente esaki nos ta hasi pasobra nos ke pa e komunidat realisá ku e gobièrnu ki ta di dje. E gobièrnu ki ta di tur hende ku ta biba den Rincon, ku ta biba na Playa, Nikiboko, Tera Kòrá, Sabana, e gobièrnu ki ta di bo. E gobièrnu ki ta ei pa sirbi bo. Bo mester ta orguyoso ora bo mira e símbolo di e gobièrnu aki, ku e gobièrnu ki ta pará pa protegé bo derechonan. E gobièrnu ki ta pará pa sirbi bo. I ora ku bo mira e eskudo ei, bo mester ta kontentu ku kuarenta aña largu bo tin e instituto aki pa para pa bo. Ta p'esei nos a skohe pa dor ke ta konsedí kuarenta aña, dia seis di sèptèmber tambe 1986, e eskudo aki a wòrdu desvelá durante di e selebrashon di Dia di Boneiru. Nos a skohe pa kana den e pasonan di esunnan ku bai nos dilanti. Kana den pasonan di e hòmber i muhénan ku un dia a krea e eskudo aki pa bisa, Ban selebrá ku nos tin e eskudo aki ku ta representá e gobièrnu di nos tur. Ora ku nos tuma nota di, por ehèmpel, e eskudo ku mi tin mi dilanti ku ta traha di palu, un eskudo bunita ku señor Rafael Rodriguez a regalá pueblo di Boneiru, Si mi kompar'é ku e skudo ku tin patras di mi loma, ta dos diferensia. Ora ku bo mira riba e e e material ku e ta di prent, esaki por duna un bista manera kos ku e eskudo a wòrdu manipulá òf e eskudo a wòrdu kambiá. Pero nos tin ku para ketu tambe ku e esensia di e e símbolo. E eskudo aki ta mas ku un simplemente un imágen. E eskudo aki ta kontené símbolonan ku ta hiba nos bèk na nos identidat boneriano. Nos por tuma awor aki pa bai diskutí over di kon el a keda riba e material ku el a wòrdu di prent. Nos por te hasta bai diskutí, por ehèmpel, awe manera mi a menshoná e e e lo esun ku señor Rafael Rodriguez a regalá komunidat boneriano nos por diskutí ke ta mesun kos ku esun ku tin di prent patras di mi loma, pero mi ta yama pueblo di Boneiru awor aki pa nos ban biba e esensia di rokal e eskudo ki ta yama nos bèk pa realisá ku ta nos orígen. I esei mi ke pidi pueblo pa nos ban diskutí riba dje.